Tini kheno age twi tor phwrwngno nailaigrano. Age twi bwswk jora tor, bwswk jora twi tor, nok rok lomani, o nok lomani nok rokno nailaigra. Tak phai tongo ang. Ulo omo nok lomani. Borokni nok omo lomani. Age kotha ha bal tongmani. Bahai khe bwswk jora tanglaikha. Sorkar bwswk chubakha borokno nailaigra. Bwswk jora tei chubai bwswk jora khe nok rok kaham khe tanglaikha. Ama sorok le. Nogo. He, chet. Jani ki thang. Ha? Nogo de. Ni baba le. Kitai khe tongo. Hwnkhe nwng school thangna? Bwswk class porikha ba? Four. Four class? Hwnkhe takni porikha pass wngla? Tak four ka ha? Kaham khe pori da? Omo de nirok no? Bo de nirok no? Age twi tor phro bwswk jora twi kasala. Nirok nok rok pura rong hana. Hakhe se bai paijak na. Pura kotha jora twi kasajak. Omo rok pura longja. Omo tin rok thung kwtal de. Sorkar rok phailai le ha. Da kong guys guri nailaigrano. Bwswk. Nai tonglai di guys. Ulo omo khe nok nok thangjwk. Nok nok thangjwk. Chini borokni culture ni ba omo hai kheno chok rok bo bogwi chabai jak ba. Bo chok rok bogwi tiyar khai tong. Bahai khe bok nai di. Le hakhe, oro hakhe kainwi khe rogwi, le oro berawi. Oro bising chok wng ta, oro bo, oro bo. Khe bono 3-4 ghonta rok kawi, omo lukhlai na na. Bwswk kwdwk bok sai tong ba? Tak papa phagwi. Ehe, bwswk kwdwk bok sawi kari nai? 1 ghonta. 1 ghonta de? Hor rok tong ha? 1 ghonta ya, bo pokjak mani si. Pokjak mani. 4 ghonta rok nai na? Aske kari bo khe chok. Chok bwswk rok manai waisa bo? 500, 600 mani. Waisa bok sai kari khe 5-6 botol. Tei bo kwsar paijak ha. Bo khe ba. Layang borokni nok. Hai wng paila hwnkha kha chuchu. Bui chuba phano idok namaliya rang pura sima ya na. Omo si first, second lot. Aswk se rang ma sina tei kaisa lot ni rang se manliya hwnkhe ba. Third lot ni rang se manliya hwnkhe ba idok pailai manliya ang paila. Borom chokti rok. Ayang dogar. Borok hakhe si chalai ma tongjak kharsu suk khe. Oroni nok nok phang chwla hwnkhe no ang dara ma hwnwi. Bo khe no current ni samung rok kisa misa khaiwi charwi tongjak kha boni bwsa rokno. Je current ni manwi swnamna haya rok tongkhe bono naphai bai mang. Boni phone bo le tongo, number nanai khe nirokno roi rwnai. Fan rok haya, fan kwtal rok lagokni rwngya hwnkhe thung bono lagoroi mana bai. Bo se lagokni kwrwng. Current bo borok tongkha se short wngya. Battery haya rok, fan haya rok, redu haya rok, bo tei hai no khe bo swnamo. Omo khe borokni kol. Kotorma khe tei. Omo khe borokni kol, boni dara baire thangjak, boni bwsala okra, omo khe boni tete. Bo rang rohoi kol kairomani. O kheto rogo aphro twi longwi thung paijak, kol roksa longjak si. Borokni wok, omo khe borokni wok. Bwsa tei khe ri tonglaio. Bohogo ba tongma bo sikok tongma kula hai thaijak. Ole bohogo. Omo thai lai pophu. Ada sai tong ha. Abo jago. Mali, mali, mali. Khe omo khe borokni bol rok rwkalaimani borok gari bai. Hwnkhe swk nung laisinai guys. Tini ni video swk khe bathak laisinai tini. Tei waisa jora rogo tei bo kaha kaha toi phainani rokni bagwi video vlog.